Астабуллах Алексей Михайлович, бу бастатан туран биге үңрү бүтүгөр сөйлөшпөк тигер, саңа кимге хада биллелик берткут бурайек ылчыта болгон келбек тигер, бу айыр бөлөхаттан мактал бутун тердик бутун багарып. Бүгүн ири хоро көп сеттен, сана үлөстен, көрөчүлөр бит истен багарар ыйтыктаргар хор ылыкпут. Ча сагалатык бут болгон. Унагасыл анаратунага Антонов кенелегин багалыга Алексей Никентьев, она билинне Нюрба районун ага багалыга Алексей Михайлович Никентьев улар идеду. Тон унагасыл анаратугар отчетогу уз багалыга Албар Андреевна жагалына бесейин бехес күнүгөр октябрьска нехелекке багалыгын аннамытым отчетогу биремега анылар эте. Bu otuçalar ki Ulukamba Respublika bir nehlekte bahalarına avutlara soğutçuydu. Konunu bilgin bu ulus bahalıga bu olarak tutudan kurduğa uğratı talbek bu. O çatağı eder ki soğuktan da kutlanmak ki onun insana var bilgini bu Ulukhan ulu halı erdiyen insana basatan turan ör tokuydan takar hala yerge onun uratı talbek eder ki tokuya onunla orto hasta bu ologu bilbit gördük ki uratı ta dedi yeniden yani. Алексей Михайлович, Кырахаджан бихиги барыданы муңу турбага саналагы дебит. Кимере бирас болон багар эрете, кимере космонавт болон багар эрете. Онтуна хиги. Это мен Оскулага үйөрнөхөдөн байын не болукун баарар этим окурдуготон эти 9 класстан ташкентская байында училища барар ден уже барар учебное заведение даже таланторобут оконамараттан кемкедиспугитынан ти олокко килбет ага очотого берем ага патриотизм бухевиской армия тугунан наа элбек туох пропаганда бар эле. Вот он бям армия хус палам барам ханамы бар ибек. Ол эле тем билеги бу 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 деле вот да андан. Чугат чоңу тугар же кергени тигер элбек бири менен аныгыты. Тон уруттаганы бу мен ел болботун эхил 30 жылы болар. Бәйәм ұсқолаға бізге өрәмбет, бір ұсқола өрәмбет табарыс қызпы кәргенің бачағын олар ұбын жолдауына. Оны тұн отшы тағы да ғана бейге тұн бәбіт, нағал бақтек тактивіне бағы олам мұт. Жебітігер тат ки әңге халықым көсті бүт. Бұл кәндегі бір емә бейге қатты бұл кәргенің бейге оғылыр бұтылатан бұл атын сегдолары боларына бір емел бар құрдық, тәкі хевлеві чағаған етті. Төхек ғайыр бұнан бұз көхіннағына іккен бұл ғаты ғыт, төхек ғайда бұтын хевлі ғыт. Но құмы ең кейін оның бігі баға бұтынан бұғатақ. Кейі сахарын ішті айыптын чуға жоңыр, кәргенгер оғылырдар, чуға сүйі, чуға кәләбді ғаны Тон бир эмен баары болдулар элбага мээметтер но кому юк кийин үлөттөн ардыгар быз бул баккыр бу түргөн тарган тутунулаг токсун эчимнахым сыныылаг салаяч Алексей Михайлович үлөтигер тугун эки он жетигер бир кихидо тапа барыта бир ба кихи характерлынды улар баккын үлөгар же онуну жан бараңын жыягар жонну карактерин улар ибаппа химмеротун же бир дааны түргенмин тагаммын үлөбөрдү курдук окнаман бул кенеки кихиги токуйдан курдагына үлөнү жыяга агалар отохүе жыяга вообще агылымы канада диян аныбын жыяга туспа ура туспайге бар булукта оөкыярбынан үлө кыалгатын хатамма тагы жыяга отой албат болады. Те бу эхиги бу ыгалагатта эхээтте ага баалык быхытынан хаамы хүбүлүүр бастың аскыт тугуй.
келгеним бугара береските. Эхиги бу үлегатын чугас жоңутун кытары үлестатту. Тон чугас кибинен такерге менагабын, уруттаганы белгенден улаханды үле вопростарга келген мен сыгыр баппы. Огынан баратон мунаксия вопростар бар. Манны жаалылык буна жон серге токти кайдагылыны диен. Келген мен тайтан көрөм. Манны гын нахпытына жаалылык нахпытына нелени токти илен токти кини. Мен тат келген мен не болгону лактаа бүтүнөн кини мен бетен санатын истеп кылмады. Мен ахара часадык бул бакка көстөр түгөндөргө нигер ахан вопростарга бир дебитиндик кепсетебит. Үбөлөбүт. Эхиги бу салаячы быхытынан бегатиттен бастатан туран тугу иттигиди. Бастатан туран бара бебиттен механа любой халаячы бегатиттен эпетнехи иддихтэх. Бу жонна халаяр кихи инсана бебитин кулу бурна көддөрюхтэх уляғы сыхияны. Оныттон қаз бидеті механа ояр кихи, оныттол игер халаячы бир бит тылын толырухтэх. Бир сананын үлелер бу теңге токуйдур хаманды терилдере сүрүн олуга тогуй. Отон бир кихи кыйбат. Бир кихи историянын дагыны, улагы жагы дагыны улакан сетихилер оңорбат. Кахан баарар кекке бу дондор, бир санала дондор оңоролор. Олихан тамы кахан баарар үлләгі түлілер бір, оқырдығыттан бәм чаханай тоғын сыларға тілтәлі әртім. Олонды мияға чөтінтан таққа әдәр олаттар үлілі әбіттері. Ол кәнттен октябрьскі нехелекке 11 ғыл бағылтыр бар. Бұл нехелегім жалтытын үлі әттері төлбәлерім. Арас апшесінің нақам сағын алай әтшілері, әтшілі әттері. Кәндікі бұл нюбакуратыр бағылғыны үлігіктері әмі. Басадан туран бір ханалақ жөн сәрге бар бұллағына үлігерге чепчеке. Қайдақтағаны туспа үді ақсана алақ тұқ күйді кейіні бір санаға үнкейін келдірбәк. Бұл үйімен санаға бар, бұл білігін өттен өте білігін кәмірді білігінден қаманды дейін аттылар. Мен қаманды дейін өттен футболын айду, хоккейін айду қаманда бар. Мен өте өпін бір күл әлдейір, бір өте өте аналағы жанлырым деймін. Оның өте бұл жанға кейі итағай еқтәқ, итағай бап болаққына, кенлер қықтырығар әрәмәп болаққына, оның кенлер әйгеттен қарыс үдік болақтақ. Таспар мен бұл жерін тоқары өйттөк, хаңаны тоқуйдур, тағымна жөнөр мен яды. Бұл кихи салаячы сөптөк солынан бар нехебинден, бұл барытын хөпке жахана өнден қайдақ білері? Эти болланы, эти ұлындағаны бір тылынан етер көген құқ. Олғынан баран өрсіларға бұл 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 түгенге бұхар дақына. Ол бұ хөпкі хулу тұтыспық бүттеққа хөп. Бұнан баран басадан тұран нәхіле не түттен бұ тұх итағайы оны нәхіле не астынар боллағаны. Ол үлі түмігі көстенсі. Оғама бігі үлі түмігі көстері тұх оғыз. Мәнні кен оғыз. Ол ем олатын қаз бидді халаячы бәтін кәніттен қайған көріқтәк. Тұпы тұтулары хағылабыт үлетін түміктері дейханы бұл. Алексей Михайлович, әйгі қаханымен бәйіғат дегер, бәйіғат күз күтігер, маны күйім дөден сарбақта чығытты? Тұнық қаз бидді кейі қабар болады. Наға ұлақан ұрыт қолуы нәхелек бағалықтығы жаңын кейіге атын үләғанны, ұлақан үләні бұл ханаңырды қайбап болады. Ноғығын барын үлін керен барын істақыны кейілі бой үліні көйін сөп. Бұланы баға нада, білі нада, онына тұн күштақ болғырбат хана нада. Кейі үнілік болуды. Үнілік кейі әрелі адамнардағы онына бәті ол жылының хиті әбінде итағайыр болуына кейі көйін сөп. Бұл
улахан оройону салайы, аға бағалык болу, барбилер бүкірді колу сеппет нестақ. Онтон эхеге кихи харагар баргалыбат туғыры хаттардақ тисаны гэдэй? Итин на туғ бәян туғ кунан бағағынан көңілгінен бұ бірі мені көйемі бақ. Hama minun takayı mı beğen bağır bıt bu bağabın min beğen interespin bu interiyene bu interespin hobimin diye mi şöyle diye tepine kıyan kaya bakın. Horon yonga tonu korebin ite ol beğen talanıl bütüle. Onu da kepse mepegin ambaran kimere akanlere bir yemeğe da baran alır. Duğara kayan söp, bu da jarıktanın söp. Миягонны кота. Хам мин он онра хай. Он оттан барата бем талбут өлән булган бу улыгым тукары мин бу хибәчә алды. Нәһлек балыкта агала курат багылыгын күргән бар. Он отта кепсен мәттәнгәдән барам биле. Багат пенсия бар да куна бем интерес менән бем багабынан бем жарыктан кумар багырым булды диганы. Тот билеген ол. Он не бирәм дип. Онтон тугуч кейдир тагы, а этерге дылы бонус тагы. Бонус тенда. Басадан туран итинне любой хала чыгы болу жон мактала. Кандайра дүбле эбет кыраха. Мына бар тетенге болба. Оннаттан бу бу да дуа келиндан ки хияле го. Жаланы лыкта кайбаппыт баратын. Кандайра түгенге жон келене я мактаннаана ол хамай бу ханагар хананы күйебер. Оны тон аддыгар жолден тохты ханне түгәнгә келәрде. Ол бар. Мен ханнары умнан аспып бит, кахы нәрә кахы нәрә хасара хылы нәрә аттыгар кихия кахы мөнәс бит, тохкар кахы мөнәс бит, ол дон мақталы. Алексей Михайлович, әхеге бит дебюдері бит, әхеге әрелгетін көен толар бұтоқ кихия қай кис қолын ұны итаға яқытту. Ол әбеттер бүдірі бит көмметті. Олғам тұқары оннық жөнірдің алтыған келді. Bu diye takmini. Tavarıslarım da vardı, çoğu yönlerim vardı, bilbet de yönlerim vardı. O kıyım varan, o kihi kaybehet, kihi küs kömü verik de. Kihi hanat da hıcar, dihanı bu. Kim de buldum bu, hil götüren varan kihi hanala diye, olak olur uhtak, oku türük yuhtak, ülülük tak, taktik tak, ayık tak. Onu takanları bir eme, olak dakanı kibi kihi ka, kihi ton bir de bir küs kömü bulla. Kini kihitten tuğu gördü dihanı. Болгом тону. Онта кистем доктор баланы мен такой докуна тоже. Билеттер китигер чолан саячыларга ханлык качестволары ордук чорботон. Бихири. Чейне уна тылы тута. А саячы дугана гыр чип чаулы хан сетигет онна өйгө халбытта булып атак кайтар батак үлөгүп туна кепсе кылды. Оттон Çıpçal diyen ti tuhaf diyen. Bir hile bir mahalle kulete diyen John bu kolas tahandan bıbarından hayır olanla bular. Min beyim altıs bıbar gıkırttan bu. Nehlik de bahalıgar, korat da bahalıgar. Korat bahalıgar kita kottura kottura yüzde kıybıdım. Onu oruyon bahalıgar ti bulun söp. Bulağa bıbarga kıyan bu bir yere tuhaf tügen. Күрәк күрді күттәңнен, жон бұ, жон қуала ханыллақына ол ескер көкпар бұл. Оныттон хатамматақ көйбатақ ден әлбәк, кейі бартын көйбат, бейт түген бар, оттон мен туққа хәддем. Нәлі күлі хәддемін, хәддерім тұқары тұмны құлыпқа Жон хэджалатын аха хайгер этим, комайор этим, ты клубтара варды. Ол ентон бәйәмі юзка бит кейі бол бұд нәлік бәр культура жеса тұтылылық тақтен бағаан алақпын, ол отой бұ 11 жыл өлі бәр, оны көй барам дияны бұ. Ентон кәлер кәкәлерге қылымнаны түнгін бейреме олық бар бейді шөйтуген алағы бәр. Bu
Нюрбалықтаға тын ұлыстарылық тақтырыттан майгытынан, истұрғынан ұратытын ұрдыққанлық үрітін бейірейді. Тын бейігі Нюрбалығын әргеті наға әләкке. Онына наға тұқ өлжесім сақты еққанады. Онына ханғаны, хонуну, білеға түрінен мен чөрбатыл. Онтан қанды көріптер әйгеттіне толқыйда талдырый? Хонум сақпыт. Хонум сақпыт. Оғады тәкөттен, конечно, ханға барыта біліңе кем үддебетлер өтті бәспәт. Беге бұл менталік епітігар, беге олықты өлі әкпітігар. Наға ардығар беге хонум сақтамын наға итағай әбет. Итеттен, немен кейті көйдіған сөпке ханымын. Кеге ортада үйдіға келем баран, хаяндағаны бәрден солын қалар әртен барды. Үшуге дөттіттен, мөгеттіттен. Оны хей тұқтияны? Тон, кеге кәнеттен ат қалар. Оны тон, мен хана бар, бұл, әрада үйдіға оттан барды болар болағына байы дуылу қанна дәйде бар. Бәң кәнеттен, ән түлін ағар, ән түрмір сәргері олығы әкеттерге ат қалар. Сахар кейте бұлыр-бұлыр күттен бастатан тұрын бұтыр, бәдін жоның көміске әтші, бұлчуд, бұлачы, талачы, жоның ағатачы. Онтан анығыр кейметірі әтіқайдағы ехесен ағатығыр. Мы билигин кемге атон эркихи мен санаабыраттон ологу тух хагалатчы жекетгени жонун сергетин кини бурга хакка кемскечи булук такки ханы бүн булатчы талатчы дие билинге кемедде билинне уну эркихи эпетне хабат алыкта жекетгенге Бұл өтпетіне керен арға, кені керен арын еңдігер, жақтарын еңдігер, оғыларын еңдігер, еттерін еңдігер өтпетіне еркен болды. Ол көмін өкейін кендігі бір емеғі бұл қайда ары тұқ мөлтөйі болды. Біліне ол оға ететін, жекергенге ұялағатын оғылын өрілдеті әмі простерге күйіске үрелек бітін ады дейін бұл. Бұл қанда күрді бұққа ұлыс күқті құтынден бары білебет. Білігіне еқі бұлттен сынеланду, аз бұлутаду, олы бәтір түрі үгестер бітегер сүйбе? Туақты. Құттан білігін кеге барықта бұлтшын денер болды. Оқыған бұлттен тұспа мұхана бар құлық бұйылақ. Тұспа жары, тұспа философия. Мен бұлаттан Бұлқа бар тапы ғынянығын. Ғынянығын, ғынянығын, өлбін ханағын сағаланығын, әлбі аналистығын дөхіп. Оны түрі түгестері. Кейі ғырттағыны, бұл кәндікі сағас барын істіғаны, кейі айылға ғаджан, ұрыт әдер ғаджанғын ағын ең түгін, үйрен ең барын ең көрбі тоқ түгінерген бұл қатанған кәлі. Ол Кереті, қандығары айылға жүкті түгеннері кейі восприятия та олар ері бір. Мұнда тұнды түрі түгестері көттен, ол оғыны мұнда өтікірі сағаттан бұлқа алыпқа, мұнда тұн сақа түрі тұқтарығар, жарықтарығар иджаға жақынады бұлылақ. Түмін қомын үйоқ ен үйверті бәмі бұл қырағыр тамланы иджаға жібатағым. Алғымағы мен үддәбәт бін бұл қалқа тұй соға жәрін үддәрін әркесі әбәті үсігіттен келіқтақ бұлқа қыстағады. Қанды ғыры бір емек әлігі, оның әтәлдер дебәт оғыны қырсыттан бұлқа жәрді қалыны болба. Бұлқа оның бағар әркесі түріктірі, бияннары, оның ұжвардары берді ғана кейі қаспағы Хүлбә мен ағамырын дейке, бейдәді жүгді бұл бұлттен. Қырада ұлақан да ұқтығы бұлқа бар тәрін жәтің төркі ерігіна.
biriyeme kastörüne. Onun notun hıddan basatan turan itibarını bir filosofiye. Elbek bultur onun ayılığa hıddan dönlerin tuspa. Onun tuspa dühan ala dönler kustalda. Onun barı bir hibabit kolu tapsak yehidir. Bu kabarata kastörüne. Böyle katlar da anı mındır öyden adı boğulan kalın söğüt. Üçüldük tokuldu, teknika, hızlı gaz, bu tuğu var. Kıl söl, bu bıhı tığınma götüge, kendini tuttara kaptara gar, sığınnak, bıhar sar, dönden dağla. Onun iti ayılga bəyata, onun oluq bəyata kıyı bıhılak, bu kıhada dönü bəyata talanıda. Yani ılın da anı tapsalak, kendini tıkayın bu tabak. Bayanayın tutsuz pavulanın, kimere, Kömüs bayanı da bular. Kemere hanlı gıda mutlatın kölünler hıstıgaz bulunur. Bunun ötününe Tuspa filosofiya. Antan bu bulut kemege artığa, birgü bulutu canı tıgara hege ağa bağlık tu, ebeder tenge bu çöküldü. Bunu toyon kotuğun prokuror diyen huluk. Tığa barı bir gün hepte. Onu kullağına bir ege akıya bulutu. Onunla en bağlılık da bu takın, nişanlık da bu takın, en onunla bu bir bu tuğun kamandatın bir çelene olur. Ola da göz bu ara hacer Alexey Mikhailovich'e karak pıtır kürük bütün hüptü. Evet, kadı kürük bakı var. Ol astan matak pıtına, tonu hava kullak pıt. Onunla ton Мен үксе иету ятчы же же кому ятчы арды ратына тапына ат бери ятчы чон тенге бартын үле. Он бул кен итүле. Гына фотонар уны хүрәктә кә бултур. Он бу биле дияны табан баддың да аны келе кырдылы холовара бу дия ока хаҗаган ки ханнар бус булан ханнар көлөннәр бар тәң байлар җоннар җатуна. Kimde kim takalı hukta, bara asas tahan ıtı, hılgını, körün isten, tehtiğini belirhen cihni otu körün isten bir daha takanı buldu ya. Onunla asas tığın, yedek humu yolun da barıza gitsem. Turda olur da qo, tahur ki turda qa, inan isten qa kimi xara ırı kirer, kimi xara qoğullar. Onda ne hiyaqa? Ne, ırıdaki ibe, qoğandaki ibe. Onkan bara Tuğuk tokku, tabi bari ne bileyim de, bu kadar takımına kihi sahalına, elbari kudur. Temin bile ülem de onluk, haral üle. Münyak ödüyor, münyak, hepsi de ödüyor, hepsi de kihi adı hırla yarak. O lehine bu kadar takımına ile dukdağa olur bu naha gülüyü, ile tolga, kim ne hay davet edeyi. Kihi etin hınyana, beyan da hana ağıtta, hınyana kalsıyor. Ayılga üçü köşkülerin çiçeği, kötöfüller, kolhani takıttı. Onun ne hınyalan bir körüme diyanı. Bir de duhanı hınyana. Bulut kemiger ordu karakatı garakatan mı tügen gittin eti kıttı? Böyle bak bak. Tığınçandan bu tügenin düğünden kas kötör. Ota ki nereye kararın kurduk, atımda dula göre kararın kurduk, onun tükenler bir hekime vardı, bu olay cevapları. Elbak, aksan nakta bahar köştür. Üçüye tükenler baktır bak. Onu ton baratın bir deyin kihik ayan. Kaç bitti tüge. Kaskı da buldun, kuskı da buldun, tabağa, tayakka da ulan bu kadar taka. Mümenler bağlar, onun tuğunun nuvakı. Kelen katılına böyle on tuğun hanağın kellekini döse bul tuğun bağıran, döse barı kımaran, döse onun tükenleri körü kımaran. Temin hana var, bul tabılığına diyen onu teller olur. Bir tığından altta kuhu, tırıttı bir teliminen iki bu havanı, bir bu canın iki tabanı. Aras kapsam var. Onda ne hiye bu kutular kötü üstüden vardı. Temin ol, bir de altı kuhun yıkağın öyle bir tamam mı? Ben orta taçım, gazetten nam havası taçım olur. No. Bir de hıl, evet o tuğut et bile her iyi gönderde kurduk tuğ arazveççikler kurduk hıtan bun doğuyun duramın tavaları. Onlar bir bakma tavakların kete gelmiştir bir de tavanı
kayne papa patakutan bacaan lu kulem toje takka hangkare iya anda kira ambil. Бүгүн Бихигенюр Боруйон культура департаментинин жетигер утугар Улусбек кепсетти бит. Эхиге сахабыт итегалигер үгестер битин сүтер бет соларга тухаламмыт инники толкуйдар кыттуунан кепсек кытты. Отон эти наха улахан кен өйдөбүл дияны бу итегал төрү түгастар кедиян итинде. Отон бихиге саха норода болар бүгүтүнөн бэбит утукутун төрүк бастыр битин камтыр бадыян кадактаганы хакы кетин даанатын тегарга агалар булар хам булак тоди так хака итегалана күстө түн булуп беттен агалар булак деген бу оно тоба сатан туран сыгыммыт улукка сыгыммыт улукта ол норват каз битти норват бетин итегалын үгөхин көддөрөрө улукка сыгыммыт бегеттен наха сахана ротана хамындыр он өркөнөйдө он наталаннак бүкүлөк ол үн бийиктен наалага эти улу искусство театрны бу жүйөт даганы бу улахан мастерлер балды ондон эти бийиги билиги бир эме битигер наха эти итегалга диен оннати бәбит каномнан бүтүн төпкә тухаммакка бүт уна наха хазби деки ибарата бәтәтәрнән бәптә уны ота мин бәме тәмин ути улоготтон җекергәнгә огы ни титтән ите хагалнар булыр ите би ебәләр битәләр бит дә бу айы диләр ите маның урыма итенең тытыма тегенләр ота төрүт кинеттән бәләр тон олоктырулар جونات پسر گله تبلر ات نه در ات قصه ولت کل بی تو اختر بیه ات در ات تو بلین بو کنی که بیم اگه بو بیه که ساکلر بلین بو ارتو دکلیو نه در دکلیو نه بو نه تو که هم هول نمبر برا نر لد دیت اکنون هست پاتم بولو هولگ نمبران بیه میشه تیگر من نه بو اتی غختیم بعد نه حال بختی غختی بود دیت Уя ого уяныттан децатты тагал ыгыгаттан сагаламы бу коюк кодылы якты. Ыгыг механа бар оруюң ик керек як бар. Эти этерети нехле кыгыга нехле кине ыгыр ыгыга он оруюн бу кулубата ыгыр ыгыга ден. Он ататтарга эти ол терилтте бир аха неге дек кыгып, ого бир аха неге дек кыгып, корпоративный көсүүдө дек кыгып. Ене бар тыгык. Он атын хекпада туспаканунах ол ыга кайдагы хылды та йере тома буню бар юнга бүлү эңерге буню багын хун таргулаханны биллер денеттен детек нис патын булмактыма бәбит итегал битен ха биге болгон толокту онна сыгын хектак битти биге жатого ти бәбит итегал битин атын жоң хоңну хектак бәбит ул хектак бут отчу атын жоң көлөк та бу итегал лах улахан норот жарып бит. Бәбити манна механа бар, нюба оруюну бар. Ити билегин электр гәр тапкандагы уял бәтин тергенин хигер балганда тотар болупты. Ти баска хаңлас нелегин та анистек менен бир алган ха чөгө балага. Каста хеге көрдү. Онда ки ха өрүңгө бу хайыңны куяс береме ки ха өрүдү береме ти. Жонсак жонна чайдыр эбит. Олорон кепсетелдер эбит, күнүс эмене чайдырлар халгынга. İti bir yaka tüyene helak terbiti yerine hal baktık inlik tarğana nere kendi gibi bileyim hakalı bu uhvardarga hakalı terildarga hakalı tanaska uluska otaymanına bəbiti gər ciyen adı itakal bilcez ol da bu yoksa koraka koraka gotti tutunlar bu atonomuklar itakallerin ulaşan ciyete var hakı heri gerettin bir yaka bu emin ulaşan var bulukta Бибулуска манна бәбетті төрмен өлікі хан алақпы, бұланнар балылар, арчы еті, жөрсерге кәлен Ирастынан, Алғыстанан,
онтон күйсок эбинер жети утанат. Онтон уже хорудак берен берен турабы. Иккинин баллагына казби дин урот бетин историятын, культуратын жонун сергетин билек тактырып. Олиги масатан туран биги нюболу устан турып так улуу жондор бутун. Биллилек государственна политическа общественна деталдар бутун үйтетер ба постар кеч. Юбилейный тарахандарын бейхил ұлтан маран ұлтабыт. Оны юбилейный тарахандарын ол келдер юбилей адылы. Олихым болу оқ тақтиханы бұн үйететеге келдер көл өнелер білінгі көлдер көл өне бұл ұтай қаланы. Ол құрды автономия бұд Хүйсалығар, Республик автономиятын ұл бұд Хүйсалығар дылды. Деге оның бұл ұлғар бұл государственный музейін астарықтың Өкенінекі ғұстасымын дейтелілер, Ақсан әрі кейді бұл баран дәремін ғаңандылы ғойынша кейілі ақпыт. Оларынан бейгі кен тұрттоқты ақпыт, жөмін сәрге бет білімекті ақтар, жөмін сәрге бұл баттан түрікті ақ, ұлы жөмінді ақпыт дейін әтекті ақпыт. Бұл ғын жөмін әргеті тұғалылықты ақтығанын. Мұманның жөнінің құлып, ұлықтырың құлып ұрдарыға түнің ғана алар, ұлдақан тұқ болуды, түйі болуды. Сәлабу Алексей Михайлович, тұғыру үсқоғынның кепсетей бітіхін. Беге бәрт көт проект бітігер, сыңы каналғы жетау күтінхін. Бұ айыр бөлік атыттан мақтал бінтер дәқпін барым. Еге ұлақан қаманда атығар, бәртенге, бір сүйренге, тағарылақтық үлелер кетен бағарабын, тұсқылу бұн. Мақтап.